Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam presisi. Kami dari Polres Bengkulu Utara melaporkan langsung dari pos peningkatan mobilitas kegiatan masyarakat batas Kabupaten Bengkulu Utara, Lebong, Minggu 15 Agustus 2021. Penyekatan ini melibatkan dari berbagai unsur terkait, diantaranya 2 orang personil TNI, 2 personil Dishub, 3 orang personil damkar, dan 1 petugas kecamatan. Kegiatan ini dilakukan dengan sasaran para pelaku perjalanan yang akan memasuki wilayah Kabupaten Bengkulu Utara dari Kabupaten Lebong. Pelaku perjalanan wajib menunjukkan administrasi perjalanan berupa 1. Kartu vaksin, minimal dosis vaksin pertama. 2. Hasil antigen atau swab PCR, minimal 1x24 jam atau H-1 sebelum perjalanan. Kegiatan ini dilakukan sebagai upaya untuk menekan dan mengendalikan angka penyebaran COVID-19 di Kabupaten Bengkulu Utara. Kami juga menghimbau kepada seluruh warga masyarakat untuk selalu mematuhi protokol kesehatan dan tetap patuhi peraturan berlalu lintas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat siang, dan salam presisi.